loin du foyer. Enfin, voici la maison pleine. Elle était sombre, il y fait jour. On y gazouille à perdre haleine. Les chers oiseaux sont de retour. Voici l'heure tant ajournée. J'ai là tous ceux que j'y rêvais. Vous tous, près de la cheminée. Enfants, et c'est moi qui m'en vais. Quand la couvée est réunie, moi, qui de tous ai tant besoin, je pars. Quelle amère ironie. Je pars seul et m'en vais bien loin. Ma chambre était froide et ténue. J'y vivais morne et désolé. Et quand la joie est revenue, pourquoi donc me suis-je envolé? On me disait, voici la neige et les longues nuits sans sommeil. Le froid, l'épais brouillard, que sais-je? Ton cœur a besoin de soleil. Va-t'en vers la terre odorante, la terre où fleurit l'oranger, où passa ta jeunesse errante, où tu n'es pas un étranger. Bien souvent tu mènes à ton rêve, à travers champs, sur ces hauteurs, où chacun de nos pas soulève un flot d'ineffables senteurs. Tu sais qu'on y respire un baume, et que son soleil tout-puissant refait, atome par atome, les trésors de l'âme et du sang. Tu la connais, cette nature, si riche d'ardentes couleurs, où le vert fleurit sans culture, entre les vignes et les fleurs. C'est là que ta pensive aurore, la muse, à travers les buissons, d'une voix libre et sonore, dictait ses premières chansons. Là, sous les pins et les yeuses, tu sais qu'il est plus d'un manoir, dont les grandes portes joyeuses s'ouvriront pour te recevoir. Que les amitiés empressées, les propos charmants, les beaux vers, effaceront de tes pensées la noire empreinte des hivers. Le soleil fut ton premier maître, c'est à lui de te rajeunir. Va-t'en là-bas, va-t'en renaître, dans la chaleur des souvenirs. Reviens sur la terre enchantée, où tu cueillis les pommes d'or. Tu peux, vieux lutteur, commenter, t'y relever, poète encore. Ainsi parlait un docteur sage, j'ai voulu suivre ce conseil. Avec les oiseaux de passage, j'ai fui du côté du soleil. Je souffrais de l'âpre froidure, les grands cygnes étaient partis, et pour courir même aventure, je vous ai quitté, cher petit. Mais en vain la blonde Provence, aux chansons veut me convier, sur ses coteaux ornés d'avance, et du myrte et de l'olivier. En vain du sol où je voyage, un écho jaillit sous mes pas. La muse qui chante à mon âge est muette où vous n'êtes pas. Les clartés, les parfums que j'aime, les voix du monde aérien, les torrents, le chêne lui-même, à mon cœur ne disent plus rien. J'ai cessé de voir et d'entendre, dans l'âme du vaste univers, une voix plus humble et plus tendre me dictera mes derniers vers. Enfant, c'est la muse modeste qui tient nos cœurs purs et joyeux. Le seul poème qui me reste, je le lis tout bas dans vos yeux. Quel espoir m'entraîne et m'agite, loin de nos retraits familiers. Où trouverai-je un plus doux gîte et des cœurs plus hospitaliers? Auprès des souffrances de l'âme, de l'exil, presque des remords, faut-il payer la mère dictame qui soulage à peine mon corps? Hélas, s'il me faut pour revivre un air plus tiède, un ciel plus doux, ne puis-je, à côté de mon livre, trouver mon soleil près de vous? Enveloppé de votre haleine, serré dans vos bras grands ouverts, comme le bélier dans sa laine, je braverai les noirs hivers. Mais, puisqu'un autre arrêt l'emporte, que c'est votre avis ce matin, que la science est la plus forte et m'ordonne un soleil lointain. De la Provence coutumière, je reprends le tiède sentier. Dans ses parfums, dans sa lumière, je me plongerai tout entier. Mon corps, mon cœur, ma poésie, rajeunis dans ces lieux brillants, de ces bains de chaude ambroisie,
sortiront joyeux et vaillants. Ouais, la vigueur me fait envie. Mon grand combat n'est pas livré. Je veux m'attacher à la vie, car c'est pour vous que je vivrai. C'est à moi, dans notre nuit sombre, de vous diriger par la main. Loin de l'ornière et du grand nombre, de vous montrer votre chemin. De vous enseigner, par l'exemple, sans nulle pensée ambitieuse, à dresser dans votre âme un temple, au sévère honneur des aïeux. Lorsque, en la tourmente où nous sommes, vous saurez combattre et souffrir, chers enfants, vous serez des hommes, et j'aurai le droit de mourir.